Le necesito tanto. Oh, le necesito tanto que ya no sé respirar solo. Me ahogo en mi propio aire. Ya no dependo de mis habilidades, pues estas me engañan cuando me hacen ver victorias que nunca tuve. Oh, le necesito tanto. Mi andar corriendo me impidió ver las flores que a mi paso crecían, y cuando regresé para verlas, oh, ya se habían mudado y marchado. Le necesito tanto, oh. El espejo donde ahora me miro, la verdad me dice, y me fío, pues antes, a pesar que me miraba, mi pasión y amor a mí mismo me impedían ver la imagen real de mi propia fragilidad. ¿Y cuántas veces me he roto por no afirmar mi rostro y mirarme tal como soy sin antojos? ¡Oh, cuánto le necesito tanto! Pero por todo esto y más, doy gracias a mi Señor por mis días, a la vida, a mis fracasos, porque me hicieron fuerte, a mis victorias, porque fueron ganadas con sufrimiento, y ese sufrimiento, como una cicatriz, se quedó plasmado en mi recuerdo. Oh, le necesito tanto, que sin su mirada me pierdo, sin sus huellas titubeo, y muy cerca de él estar quiero. Pues mejor escuela jamás encontraré, y a pesar de mis pesares, me seguirá preguntando: Juanra, ¿me amas? Y a la tercera le diré: Señor, tú lo sabes todo, pues por dos veces te contesté, sí, te amo, y no te conocía, ni entendía que a través de esa leve y momentánea prueba vendría un excelente y eterno peso de gloria. Y hoy me encuentro dándote la tercera respuesta: Señor, tú lo sabes todo. Sabes que te amo, y con tu mirada me confías a tu iglesia para que de bendición sea, y aun con una sola canción me prestes salvación y reconciliación eterna. Mientras tanto te digo: oh, oh, te necesito, cuánto te necesito. Le necesito tanto. Y tú que me escuchas, te habrá dado cuenta quién yo soy y quién es él. Pero si tú también te examinas como yo me examino, querrá decir que en su plan y propósito estás incluido. Y a la tercera le dirás: Señor, tú lo sabes todo.